Ши өөрынгөө приз абаад үшөө. Приготовиться Бальжимаеву Чингис, Цыжипов Улан. Улан-Удэ, Эрдэни.